Les comparto el siguiente vídeo, donde les enseñaré qué tipo de memoria y modelo funciona con una computadora todo en uno, modelo LG 22V24. Vamos a aumentar memoria de 2 a 8 GB. También les mostraremos que deben tener cuidado al comprar su memoria RAM, ya que si compran una de un voltaje distinto no funcionará su equipo. Les muestro la foto de la memoria que no funciona con este modelo. Gracias. Suscríbete al canal. Compártelo con tus amigos y comenta. Gracias.